doen dit nu al 5 jaar. Brengen elke zomer een boekje uit wat gratis is voor 9000, eigenlijk alle kinderen op Aruba die op basisonderwijs zitten. En ze krijgen dit boekje deze komende week. Dus vandaag zijn we begonnen met uitdelen hier op deze school. Het boekje staat vol met activiteiten voor de zomervakantie. Van sportieve activiteiten tot culturele, tot educatieve activiteiten met dieren, met planten, met bomen. Ja, we hopen voor iedereen wat wils. En voor de kinderen die niet in de gelegenheid zijn om iets te gaan doen, hebben we er ook allemaal kleurplaatjes in zitten, puzzeltjes. Dus we hopen iedereen weer een hele leuke vakantie te geven dit jaar. Buki di Pret specialmente pa mucha na cas cu no por bay cu vakantie. Si bo un mama, si bo un tata, si bo un tia cu bo no tin nada di haci cu mucha, nos tin Buki di Pret completamente gratis. Bo ta bay cu e bukinan, e bukinan ta wordo parti na scol, kiermen e mucha tin e buki, ta bay cu na actividad, e ta descuento na actividad y tin algo pa haci den vakantie cu muchanan. For di awe, bon por bisa, paso pa 5 aña caba, nos ta haciendo esaki Buki di Pret, pa bo yiu, bo nieto, bo sobrina, tin pret durante su vakantie y no mester bay afo. Aki na Aruba mes tin diferente actividad y nos ta bisa tur comerciante, tur esnan tras di e Buki di Pret, un danki for di nos curason cu 5 aña caba nos por presenta Buki di Pret. Y awe m'a ricibi e entrega di prome Buki di Pret di 2025 y ta un honor pa ricibi e prome exemplar. Anto, mi ta super contento loke nos ta haciendo. Paso nos muchanan tin casi mas actividad. Mi mes como persona tambe a descubri cu mi gusta pinta y saca portret di naturalesa door di bay diferente actividad cu tin e tempo ey. Dus, ta bon. Actualmente mi no sa kico e siguiente tambe tin, pero mi por bisa si cu esaki tin mas hopi actividadnan great pa muchanan. Tambe tin informacion tocante nos naturalesa, anto un di mi goalnan semper ta pa stimula y inspira nos muchanan pa loke bunitesa cu Aruba tin.